Avoir raison. Il faut bien vendre la peau de l'ours pour avoir une raison de le tuer. André Ruellan. Pour une raison ou pour une autre, je préfère le penchant à la raison. Mais ce n'est qu'un penchant, rien qu'un penchant. Conséquemment, l'abus de raison m'exaspère. La vie quotidienne du raisonneur aussi. N'est-il pas désespérant, celui qui a toujours raison? Il brise vos rêves, vous ramène vite sur terre, sur la terre plate des arpenteurs, vous enferme dans l'enclos de la bête efficacité, vous confisque l'intuition, vous réforme la sensibilité et vous programme à l'école spartiate de la logique causale. Il devrait pourtant savoir, ce spécialiste des coups, ce qu'il en coûte de se traiter ainsi. Celui qui, de sa vie, a banni l'errance, le trébuchage et la dérive, celui-là se confine au jardin entretenu de la raison. Il se condamne à reproduire sur la terre vierge des carrés de verdure que d'autres raisonneurs ont taillés avant lui. Le raisonneur dénature, sépare et refroidit. Dans sa maison, tout s'explique. Il ne fait rien sans s'assurer. Il ne fait rien non plus sans intérêt, puisque chacun de ses gestes doit lui rapporter quelque chose. Le raisonneur vous demandera toujours le prix que vous avez payé, car c'est là-dessus qu'il entend vous juger. Ignorait qu'il est débile pour véritablement payer le prix des choses dans la vie. Le raisonneur heureux est un être économique, maximaliste, égoïste, organisé, programmé, prévisible, le type parfait de celui qui ne paie finalement jamais rien dans la mesure où tout lui est rationnellement dû. À la noirceur de l'âme humaine, sur le cadavre d'un proche, il fera de la comptabilité d'assurance-vie. C'est que, voyez-vous, nous n'avons pas de raison d'aimer. Et le raisonneur discipliné a l'amour enfoui à la racine des incisives, en plein là où il ne doit pas être sous peine de sécher. Le raisonneur, c'est celui à qui rien n'arrive, car il a toujours tout prévu. Le malheur, c'est une histoire de con. D'ailleurs, pour le raisonneur, profit et intelligence vont de pair. Il est certainement intelligent, celui à qui tout profite. Qui a dit que le succès avait quelque chose à voir avec l'intelligence? Le raisonneur, bien sûr, qui fait fi de la rumeur, qui veut, qu'en ce bas monde, la réussite épouse un tas de compromis, notamment celui de se joindre sans condition à la conjuration des imbéciles. Cependant, le raisonneur méprise tout ce qu'il n'entend pas. C'est un juge moqueur assis sur le béton de la raison. Il n'entend pas à rire, il n'aime pas à pleurer. Il critique le malchanceux, le perdant, le joueur, le rêveur, le pauvre, le déclassé, l'armée de quétaines et ses millions de sans-allure qui polluent son jardin. Le raisonneur, c'est snob. Docteur en mécanique des causes et maître en chimie des effets, il ferme les yeux sur tout ce qui n'entre pas dans la ligne de sa docte raison. C'est assurément une maladie fort grave que celle qui entretient une pareille ignorance en toute connaissance de cause. L'unique issue, perdre la raison, ne viendrait jamais à l'idée du raisonneur. Bien au contraire, face aux angoisses cosmiques, voici qu'il se fait une raison ultime, celle de ne jamais sortir des sentiers battus et rebattus par des générations d'esprits en poudre avant lui. Je voudrais bien avoir raison sur le raisonneur, mais le temps et le destin s'en chargent pour moi. Le raisonneur vieillit mal. Il est ennuyeux. Il s'ennuie. Et puis, il devient méchant avec l'âge, au milieu de tout son bien. Si le chien attaché se fait du mauvais sang et finit par produire de mauvaise humeur, pareillement un esprit trop longtemps emmuré devient vicieux. En pleine nuit, et en plein paradoxe, il mordra sans raison, comme ça, pour rien. En un jour, en un lieu, il flanchera. Le voilà qui doute. Il craque. Il s'abandonne et puis se noie malheureusement, par manque d'habitude, dans le courant d'une riche idée. C'est le destin des esprits refroidis. Avoir mis toute sa sagesse dans sa sécurité, au détriment de l'amour et d'une certaine dépense,
Cela donne des coliques durant sa dernière nuit de Noël, que le raisonneur passe immanquablement seul. Ce soir-là, en effet, la foule, qu'il a eu toutes les raisons de trahir et de mépriser, s'amuse ailleurs. Oui, je préfère le penchant à la raison. L'intelligence lumière qui trompe et nous dit tout à la raison partielle qui calcule et décortique. J'ai tort, je sais. Mais je trouve bien difficile d'avoir des idées et de raisonner en même temps. Je n'ai pas cette intelligence-là. J'en suis sûr. On me l'a mesuré jadis.